Tassa pujoorineq qangarpiaq aallartissimanerput taamani siuserniarneq annerusumik aallukkallaramik pujooriuit aamma arsaqaalupput. Ilaasalu tassa aamma annertoorsuunngikkaluanik pujuukkani immaqa ukiumut mamartortugassaminnik pujoorisarput. Tassa ukiuni makkunani angallatit aamma allanngorneri aallaavigalugit Iqalunniat taamanikkornut sanilliullugu takussaanerujussuusaq, majortorniaanerusaq. Aallaqqaammut uanga upernassakkut siuserniartarallaratta tarajulaakkanillu pujuukkanillu paariuminartunik pualavallaaratillu salunnatillu piliniarfigisarnikuuarput. Aamma qerititsivimmioralugit allanngujaannerujuusarami pualavallaaratik. Massakkulli sila kiatsillugu paarinartorujussuusarput. Pualavallaarlutik orsorsuit anianermut. Kisiannimi soorunami paarilluarlugit aamma qerititsivimmut ikisarlugit. Aamma tassa sivisuumik paarineqarsinnaasut. Tassa qaatuussaraara Iqaluup piaarnerpaamik aavata anisinneqarnissaa. Imaappoq uummaarittut suli malartillugu aava anisereerlugu. Taavalu sila kiatsillugu sapinngisamik uninngatinnagu nutaajunerani suliaralugit. Tassa piuminarnerpaajusarput aamma allanngujaannerpaasarput nutaarluinnaat taamanna suliaralugit. Kisianni ilaa suliassarujussuupput. Suu, inuusulluni kisianni massakkut uanga utoqqaliarsaanngualerama tassami 70-iliissuunga ukiaru soorunami aamma kusanartumik suliariniarnerinut malunnarpoq aamma utoqqaliarsaalerneq pikkunartoq suliaagamik imaannaanngitsut peqqissaarullugillu aammalu pisarineranik tarajulaarneranut pujuugaaniarpata pujuunnginnerani suliarinerinut aammalu tarajulaakkat nivinngangassat nivinngartiternissaanut tassa suliangaatsiaasarpoq kisianni ilikkarlugit nuannersisillugit tassa suliat qiimanarnerpaat ilagaat. Oqimaak tutut oqaatigineqarsinnaanngillat inuusulluni. Kisianni utoqqaliarsaalerluni taannaqa taamaattarput siuligut tamakku. Aamma sunaaffa taamaattoq inuusunnertut pisinnaajunnaariartorluni pikkunarsiartortut malugisarpara. 2017-immaangaqarpugut immaqa. Uagut kumiisugut ullaakkut iterluta aamma kumeeriarluta aamma ulloqeqqani nereriarluta. Nerereeraangatta fiskestangeriartarpugut. Sumut? Ikunga. Fiskestangeriareeraangatta aamma nereqqeriarluta. Qasuleraangatta innartarpugut. Fiskestangeriarissi nuanneq? Suu. Pisaqartarpisi? Suu. Massakkut eqalukikkami mikisuaraasaqattaarlutik ilai angisoorujussuusarlutik. Aamma sulerisarpisi maani? Paarnartariartarpugut kigutaarnallu takusarlugit imaattoq naluttarlutalu. Sivisuumik nalukkaangatta imaattoq sungiutsiartarparput. Imaattoq taavalu aqqaamasarluta. Imaattoq qanoq. Itisuumiikkaangatta uanga pissittarpunga. Makkumi eqalui suliaraangassi qanoq ippat? Nuannerput. Soorlu qanoq suliarisarpisigit? Kumiisarlutalu imaattoq. Siullermik nalulaartaratsigu kisianni ilikkariartuaaqqipput. Anaqqi ajoqersuuttarpaatit? Suu. Soorlu qanoq? Imaattoq kumiigaangatta uanga aaqqateqartuaannarpunga assakka panertarami aamma. Taavalu ataqqiga agguiusattarami taava kumiisarluta nuannertorujussuaq. Anillu sulerisarpisi aamma? Ilaannikkut fiskestangeriartarpunga kanunga. Taavalu attortaattarluta ippassaq aamma imaattoq arsaratta nuannerpoq. Maanga tikeqqaaratta, maanga pisoqqaarattalu imaattoq. Ungasinngilaarpara. Aamma tiningasumi ikkattuaqqami imaattoq. Naloqaaratta aamma. Ima nilliusakkami ima. Ippassaq nalukkatta imaattoq. Itisutaajusassaanut pilluta uanga pissikkama aqqaamariarlugu. Imaattoq. Aninga aqqaamasaqattaarluni nuannersisillugu. Nuttani masatseramigit aamma. Uanga aamma nuttakka masattarpugut nalukkaangama. Taava aamma aana pujoorisut ikiortarpiuk? Ilaannikkut nalugakkit qanoq pujoorisarnersut isiginnaannginnartarakkit pujoorisut. Aap. Immaqa ila taamaallutit aamma illit pujoorisalissasutit. Suu. Pujoorigaangatta nuannertorujussuarpoq aamma kisianni pujoorisinnaannginnama nalugakkit pujoorineq. Ima aamma pisuttuartarpugut. Ima ungasilaajusattumut. Aqagu immaqa aamma sila ajoquteqassanngippat seqinnissappallu immaqa nalussuugut. Imaattoq 2020-mi imaattoq 11-liisussaavunga. Taavalu kingullermi Qeqertarsuarmi qaasaagatta inuit ikattoqaagami akinnguaniillutalu kisianni nuannerpoq, maaniillutalu nuannerpoq, attumi unnueriarluta maanngarnikuugatta. Siornali ukiut tullerit immaqa aappassaani ukiuni pingajussaani ilaagunarput. Immaqaluunniit aappassaani siornali ilageqqaaratsigit tassa taava taanna errueqataasarami ila taannalu ania pisani aalleqataasarluni. Usorsisimaartartorujuupput tassa taamanna ikiortigilaarlugit. Tisaajumagaluarpoq oqarfigaa mikinernik eqalukkutta tisaajumaarputit massakkut angilaarami pisagut eqaluttarisagut. Imaat pujugassatut tisagakkit. Imaattut tarajugassanngorpataasut, tarajugassanik erlaviiaassoq, aaviaallutillu. Taakku tassa aanaqqiata aamma ila erruinermut ilinniartittaramigit. Taava sualummik. Taanna pikkorilaartunnguanngulereerput. Qujanartumik aamma ilaquttitaqarsimagunaramik sulerujussuseqaramik. Ikiuuterusukkamik aamma tassa. Massakkut aamma qisuttariaatigalutik fiskestangeriarput. Tamakassammi. Pujoorivimmi pujooriarlugit, pujullattaarujooriarlugit, ikaanut ilisarpagut salunnarserlugit tornissaata tungaanut, piareernissaata tungaanut. Taamaalilluni tassa angerlartarpagut taamatut piareeriaraangatsigit. Ilaanni sapaatip akunnerata missaa maaniittarpugut. Ilaannilu ullut qulit missaa maaniikkajuttarpugut. Taamani suliarerusaarluta, sulerujoorluta, pilerujoorluta tamakkuninnga. Aamma Ikiortariugassartaa aamma suliassaasarami aamma salilluarnissaa, salilluarlugit tariorlugit aamma pitsaanerusarami. Taava aamma saniatigut panertuliassannguani aamma ikaanut nivinngaattuilaartarpugut. Pujugassat piareermisaaraangatsigit sinnipajaavit taamatut. Taava anginerpaat anginerit pujornerusarpagut soorlu mikinerumaat tariornerusarlugit, tariuvitsinni iliorlugit, erroriarlugit, kumeriarlugit aamma. Aamma suliangaatsiartarpoq aamma taamatut tariullunilu panertulilluni sissuernartaramik aamma. Seqinermut sissuernartorujuugami eqqaluit. Sapinngisarput tamaat kusanartunik piliniarutta sissueqqinnaartariaqartaratsigit ajutooqqunagit. Ullaakkut makikkutta taava eqqaluit piniutaa pisaqarsimappata tikiuppatigit taava ingerlaannaq suliaralugit aallartittarpagut. Suliareeraangatsigit taava piareeraangatta taava ullaatungaaniluunniit aatsaat tamassuerujoortarpugut aatsaat taakku suliassagut siulliuteqqaarlugit. Piareeraangatsigit aatsaat tamuluttarpugut. Ima. Taakku nutaanerani suliarerusuttaratsigit uatsinnut kingulliutilaartaratta. Ukua mikinerit taajorniarukkit ila affarsuaq 30 fodsit KGH angallattaa, Henrik Lundip 36 fodsikkut, Jaani taava Rasmus Berthelsenimi aamma Joorserfik Piitannguarlu aamma naalagaasarnikuuakka, Soorsiak aamma sivisulaami aamma Blåsiamiinnikuuvunga. Taava Blåsiameriarlunga Tuullimi aquttuuvunga aamma. Tassa skipperskolertarnikuugama aamma Nuummi. Skipperskolemi Aasianni kystskipperersinnarluta. 65-imiugunarpoq, 66-iluunniit pinerpoq. Nuummi skipperskolerpunga. Sjette skipper anden grad angullugulu. Taava første graderaluarama angunngitsorakku tuluttuukkut tamakku oqaatsit uagut kalaaliusugut pikkoriffiginnginnatsigit. Qallunaamik ataqarsimagaluarpunga ataataga uersagaasimagami. Aamma qallunaatut pikkorittorsuunnginnama atuarallaratta ilinniarneq eqiagisuugakku. Taamannami atuarallaratta nalutigalugu umiartulerama umiarsuaqqani naalagaasarnissara aquttuusarnissarani ilimaginngitsorujuugaluarpoq. Kisianni ataatarput tassa umiartortuugami. Angajoralu Juaat aamma tassa umiartortuulluni. Taamaakkatta uagut sissaqimannissaa nalugatsigu sisseritugatta uanga ingasammik. Sualummik angallatinnguaqaleriaratta tassa umiatsiaqaleratta meeqqalli mikisut 70 missaani umiatsiaqaleqqaarpugut vitsi takussaaqqaalermata. Sakkukitsunnguamik motorilerlugu. Sassiistikkut sukkagallarmata Ivinruit. 300-unngikkuni 400 umiatsiartarigatsigu. Nuanneq Kainissinut nuuppunga tassa ukiorpassuit Kainissi umiatsiaraakka. Kingorna aatsaat puukkaq atornikoq suli massakkumut umiatsiaraa. Qassimi pinerpoq 2005 missaani pujortuleerartaaratta. Emilialu nuliara tassa Nuummut anikuugatsigu Nuumminngaanniit Aasialiappoq marluinnakulaarluta. Kisianni nukiginnginnatta taamani Maniitsumi unnuisinnarluta aqagukkut Sisimiuni unnuisinnarluta aqaguagukkut aatsaat Aasiannut tikippugut, tikiup massakkut taanna pujortuleeraasarpoq. Kisianni una aamma soralussannut atukkiullugu motoriaramik Volvo Bensamik motoreqarnikuugaluarpoq pujortuleeraq. Taava Franki Aasianni oqalullugu motorertarniarpunga Volvo Bensamik. Oqaluukkaminga Frankip massakkut Volvo Bensat elektroniskiunermut iluamillu elektrikereqaratik sunaaffa una motori Italiaminngaanneersoq Lamborghini. Sunaaffa pigigamikku aamma immaqa tunerusussimagaat. Taanna motoriliukkatsigu suli massakkut ingerlasukassaaq. Maannangaalerluta taanna kisianni nangitileraluarattaasut. Singeqqaarami aquutaa katakkami sunaaffa qulaatungaani suaasarneri pisoqalinermut siggissimasut. Bundfarverakkulunniimmi siggeriginnajuissimasut singinnginnerat. Kisianni aatsaat singereermat qaqikkatsigu. Aamma aqagumut aallartussanngorluta orseriartorama. Orsersinnarlugu butik 3 avataani tajattarfimmi nuunniarlugu. Aamma sarpissorumajunnaarami. Taannaqa uteriarnerluta avalariarama. Siumut ikkukkami tajattarfiup tungaanut nuullunga. Sarpeeraluarpunga ungasialarlunga uteriariarlunga. Sarpiit kaaveqataanngitsoq sunaaffa aamma sannerutikasut sarpia. Sunaaffa aamma nungussimasut aamma amoqqeqqaalaarlugu. Ullaakkut aatsaat singikkamikku kranbiilinik. Ullut ilaat aallarpugut. Ullaap tungaani ippassaani. 17-imi maaneeqqaarpunga. Taava naloraaqqaarpugut immami imaattoriarluta. Taakani naloraariarluta fiskestangerialeratta pavunngarpugut. Taava tappikani tallimaraq, aataqqinga ikiortarpara. Qassutsit imaattortarpagut. Eqaluit aasarpagut. Taakkunga. Qassutsinut aasarpagut eqaluit. Kummersuaaleriarluta soorlu qassutit takusarlugit eqalussimanersut. Ilaanni napittoqarpat aqaguakkut ullaakkut ilaanni imaattoraangata taakunga imaattortarpoq. Aasarpagut eqaluit. Eqalulerineq ilikkariartorusaarpiuk? Suu, ilikkariartorusaarpakka. Alleriaruit immaqa nammineq eqalliartalissuutit. Suu. Aamma suna. Kanunga ila pikunga qaqqamut pisulluta qaqisarpugut. Najangalu tappikunga qaqisarpugut. Naloraartarlutalu sissami ippassaq aamma taakani nalukkatta sissami. Pisorujuttarlutalu pavugut. Fiskestangeriaraangassi qanoq ittarpa? Nuannertarpoq sivikitsuaraavugut ingerlallugu. Nuannersorujuuvoq taakani. Ullumikkut aamma fiskestangeriassuisi? Suu, taakunngissuugut pilutarlugu. Aamma najanga. Nuannertorujuusarput taakaniikkaangatta. Nuannertaqaaq maaneerujoorluni. Aamma ilaanni nunaqateqartartut nuannersunik. Nuannisaartaqaagut aamma nererujoortaqaagut. Aamma taamaalereeraangatta tikikkutta aqagukkut, aqaguagukkulluunniit qisuttariaataa aamma tasinngortaanut aalisariartaratta, fiskisitarneriartaratta, mik meerartaarinerusagut. Ukua paarnaqutit uummaanerit. Tassa pujorivimmik atortarpakka, imaattui. Ukutsitaa piiarlugit ukuunerusut. Kanaartarlugit piiarlugit. Makku piiarlugit. Ukuunerusut pujorutigisarpakka. Imaattornerit, uummaanerit. Tassa taakkuninnga imaattullattaarput. Uummaanerit toquneriunngitsut, toqunerunngitsut uummaanerit kisiisa atortarpakka uanga. Tassa taakku atorlugit pujorisarput. Aamma nuannertorujuusarput qisuttariartartut uanga paarnaqutaannarnik pujorisarama. Imanna issoq atorpallaarneq ajorpara. Unnukkut taamaallaat mikisunnguaq unnunnerusukkut ilisarpara. Paarnaqutaannaavinni pujorerusuttaratta uagut allat atussallugit nuannarivallaannginnatsigit. Taanna uagut ilikkarnikuugatsigit paarnaqutaannarnik pujorineq. Tassa taanna atornerusarpagut paarnaqutit. Uummaanerit.